Assalamu alaikum, Soninkalle mu, Soninkan mugano, lellen do xeeri, lellen xubarun payke, o ki pankandin xa danga, gedi tele murabitunu xubarun loraqe. Partini sikki a na ɲi kun partini kunŋa i ga kappa baranton karanŋa i di kittun kilime lenki kotanŋa. Kudo i ga kappa i na coalition deberi ma kudo o kunŋa i katana candidat bagandini a ga katana teyene présidentielle nu kubeni gariniya. Saheli jamanun kargi kunŋa i yimmankonŋa i di meɲi kunŋa geli Burkina tori debenŋa Wagadu. Ken noxonŋa i kata a bangandini i ti beti mukke kunŋa a ɲana Mauritanie tori debenŋa Nouakchott. Tampille a do parti bane a na ɲi baranto geni i yanti kunŋa Jamal Abdel Nasser kille ke i geri faraxu kunŋa i geri ɲa Wahda Wataniya gambanaxu i tinti do golle ke battenŋa lenki sigali kumbene. A bismillah, xubarun payke Soninkan xannenŋa i ga gilit xa danga ti tele murabitun xubarun po fana ngeni kebe kunŋa partini sikki i kunŋa kun partini a na ɲi i ga kappa a gelli baranton partini ɲa. I di kittun kilime na me mugu xambane na taxe e deberi kunŋa. Taxe ke noxonŋa i ga fayini i ga kofo deberini kunŋa i su ga me muku xambane. Kudo i ga a fayini kunŋa i ga a candidat a walla baranŋa. A na ɲi ken candidat kunŋa candidat unifié yani baranto o ndanŋa. O na a bangandi xa danga i ku gollu kunŋa a ri haqqati i kebe kunŋa. Ami koye baga kunŋa sere agdemi i ɲana a kunŋa baranto forum kebe ga démocratie nga jangana a do gambana kunŋa agdemi ɲana a yimmankenŋa a kata geddini i kunŋa nan démissionné nanti i ntaxa kappa forum ke lenki sigali o xumbene. Beri o na bangandi xa danga ken kamanŋa kunŋa a geni Ahmed Sani Wul Buhubeyni a ri ɲi jikken na maxa kunŋa nanti forum ke ma i gi kata i walla kane i ga ɲana candidat. Xa na toxoti gollu ku kunŋa fofu su gem ɲeme bakkey a ken xorti a geddi i kunŋa a kata a geddini forum ke ya moxo kebe i kan xawanta. Ken kunŋa harbisa kunŋa barantonŋa i do royinan bakke ɲani me kudo i ga candidat walla a baranŋa xa harbisa kunŋa fofo sumu i bogu yaxe. Mauritanie jamanen ŋa i ministre be ga sikki do i jamanen sella do xubaren ŋa a do demande e kunŋa a gen Ismail Wul Cheikh Ahmed. O na bangandi xa danga a ke Ismail Wul Cheikh Ahmed a kata telle e teye kunŋa taxe gelli Ethiopie ntori debe ŋa Addis Ababa. O na a bangandi i xa danga a ga daga teye dialogue ken dialogue o kunŋa a ga Afrique jamanun do Sini naxa a ŋa kunŋa. O na bangandi xa danga i taxe ke kunŋa i initiative ngen kebe e kunŋa kudo i ga tanganden posire litini Afrique jamanu ku moxon be a do dejeyen ŋa. O na a bangandi i xa danga a kunŋa sere be gi daga teye Mauritanie in jamanen danga ken kara. A geni kunŋa Ismail Wul Cheikh Ahmed kunŋa, o na bangandi xa danga o ga xaso kebe kunŋa a karagonŋa, a daga a teye e kunŋa gelli i ken karaya, o na bangandi xa danga betu u ke kunŋa Europe, Afrique kofo o ke kunŋa i xa taximi i ɲeme baki taxe ke e kunŋa i xa a kata tele teye taxe ke gelli Addis Ababa, kudo i ga a fayini kunŋa i ga meggeŋundeni moxo o kebe gelli dejeye en karanŋa a do jomunŋa a ga katana rini Afrique dunde moxo mancu. Saheli jamanun kargi i yimmankonŋa i di kittun kinime kunŋa gelli Burkina tori debe ŋa Wagadu na taxe e wara a baranŋa o na a bangandi xa danga i taxe ke e noxonŋa i kata me mukku u kunŋa xambane nanti kunŋa sine 2020 kunŋa taxe kebe ga rini ɲa kunŋa a ɲana Mauritanie tori debe ɲa Nouakchott. Taxe ke ga na ɲana Mauritanie tori debe ŋa kunŋa o na bangandi xa danga yimmankaxu ke a ni ɲini kunŋa a ga Mauritanie jamane ɲa maxa ŋa kunŋa. O na xa simmandi kunŋa mare mu terinkano xa beni go fayini nanti kunŋa Saheli jamanu ku u kargi kofo o ŋa kunŋa a sigi Mauritanie jamane ɲa a suntoxo tori debe ke Nouakchott sine 2014. Harbisa kunŋa o na bangandi xa danga tampille a do partini filli kunŋa a na ɲi baranto partini geni i yandi kittun kinime na me mugu xambane na junju kunŋa nanti Mauritanie fanka ke a suntoxo jamane ke yimmanke Mohamed Wul Abdel Aziz kille ke be kunŋa i ga xili Jamal Abdel Nasser lenki kotanŋa i geri faraxu i geri ɲa Wahda al Wataniya a geni gambana kunŋa i kata a bangandini i ti a ken golle kunŋa i nti do a battenŋa lenki sigal xumbene i musowo o golle ke e karanŋa i ga maxa a kori kunŋa. Kille ke a geni Jamal Abdel Nasser an toxo jamalaxu ke ya, an baxa ɲa Wihdel Wataniye ken kunŋa i nti do golle ke battenŋa lenki, i nti do a battenŋa xumbene. O na a bangandi e xa danŋa golliɲanka kebe kunŋa i ga xili UNESCO, UNESCO kunŋa a ga sikki gelli fo kiton karanŋa Mauritanie yamane noxonŋa, o na bangandi e xa danŋa i di i kittun kini me na xarankoto wara baranŋa, o na bangandi xa danŋa xarankoto ku kunŋa sere be ni gi munne fe bakkey a yani xaranŋundano do directeur ni kunŋa. Yimmanko i ga sikki gelli e xaranŋunden karanŋa, a na ɲi kananko geni gelli directeur ni ŋa. O na a bangandi e xa danŋa i ke atelier kunŋa i kata bangandini i tini me ya xaranŋundini, i na yille xadi i na me wullindi gelli fo suwa geni extrémisme karanŋa, a do dialogue karanŋa, a do i ga gollu buru gajaŋana moxo kebe. O na a bangandi e xa danŋa a kunŋa ke atelier e kunŋa a telle ma o ga xaso kebe a geni février a kebu unŋa. O na bangandi xa danŋa sere be ni gi i teye ke taxe ya kunŋa har société civile ke kunŋa i xa taxe mi ɲeme bakke ku xarankoto ya, a do o kofo kunŋa, a do kun kofo ni a na ɲi i ga sikki kunŋa gel culture karanŋa i xa su u kata teyene kunŋa ku xarankoto ya moxo kebe ga n xawanta. O nda giri no ŋa, o na teŋe wadinage, o na bangandi xa danŋa wadinage de i kata taxe xore deberini wadinaganko ŋa kudo i ga simmene do wadinage xirsu xoro a na ɲi Cheikh ni geni soro ku kun soro a na ɲi i birantaxu ŋa i ga kata fi manani deberini i ga kata fi himmanto deberini soro geni kunŋa a na ɲi wadinage sare ro munŋa i nda taxu haqqati kunŋa i ga simmene do kun kamani ŋa i ganti mungunu diya. O na a bangandi xa danŋa a geni Wul Abidin a do Hassan Wul Abidin lenki i kota ŋa i di i kittun kini me kunŋa a geni wadinage sare ro munŋa nan taxu o kunŋa nan masala ku soro o filli i kamma gelli i birantaxu ŋa i ga kata sikke kebe sikki kunŋa gelli Mauritanie jamane mumandanŋa nan daga a wara wadinage sare ro munŋa. O nda giri no ŋa xubaru ŋa o ni hantana xa danŋa ti Senegal jamane ɲa, o na bangandi xa danŋa Senegal jamane ɲimmanka xase ŋa a gena Abdoulaye Wade kunŋa, o na bangandi xa danŋa a ke Abdoulaye Wade a ti ga maxa a kori kunŋa sugandindu ku beni ga baranŋa gelli Senegal jamane ŋa i na a fayi i kunŋa i na i jongi. A ti har ken xa gana dangi kunŋa i ke Abdoulaye Wade i muso wo har haqqati bane na toxti kunŋa i be geni i Karim Wade a do Khalifa Sall kebe geni kunŋa i gem dunŋe i candidature ni ŋa. O na a bangandi xa danŋa a kata a bangandini a ke Abdoulaye Wade a kunŋa a ti baranto ŋa a kunŋa i mi i dugu i nan dugta i gollu ŋa baranto ŋa har bisa i mi dugta i moxo suronde ŋa. Ken kunŋa ke golle ya kunŋa Macky Sall ndi fanka ŋa i di wutu watan i gedi wara baranto on kamma i ke i ga maxa kori kunŋa golle ke i na a jongi moxo kebe ga an xawanta. Har bisa mare mu terinkano xa beni go fayini o na bangandi xa danŋa fofu suwa ga sikki geli politikin karanŋa Senegal jamane ŋa fofu sumu hante ken karaya. Mare mu terinkano xa beni go fayini kuwani lenki xubaru ŋa xa katti o bucce xa wara kunŋa ma o gedi xa simmandi do xubaru loraqe. Parti ni sikki lenki kota ŋa Mauritanie jamane noxo ŋa a na ɲi baranto geni i do royna mbakke me kudo kunŋa i ga fayini i ga candidat unifié wala baranŋa barantonda. Saheli jamanun kargi yimmanko ŋa i di kittun kini me Burkina tori debe ŋa Wagadu na taxe wara baranŋa taxe ke noxo ŋa i kata a bangandini i ti taxe murke e kunŋa a rini ɲa Mauritanie tori debe ɲa Nouakchott. 20 a do parti ni filli i yandi me mugu xambane a na ɲi baranto geni i ti kille ke be geni kunŋa Jamal Abdel Nasser lenki kota ŋa i gedi ɲa Wahda al Wataniya a gedi gambana kunŋa i kata a bangandini i tintu do golle ke batte ŋa lenki sigali xumbene. Mare mu terinkano xa beni go fayini i kunŋa har bisa o yillene yatan o na xa ciga o na xa mama ti xa terinke yendo xa fayinde ŋa kuwani lenki xubaru xa i be gana lefi gillene xubarun payini kunŋa. Alla wa i fayini Murabitun page Facebook ŋa. Ken kunŋa o wutini xa danŋa o xumbene Alla gana dunŋe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.